buenos días, tardes o noches. Para los que no me conocen, es absolutamente nadie. Mi nombre es William. Mis amigos me dicen Will. Hoy vengo a mostrarles a ustedes un videito que dejé con los muchachos de Gixxer Bogota. Un grupo de moteros que conocí hace ya casi 6 meses. Gente con la que ya he rodado, con la que hemos salido. Son bien chistosos, marico, la verdad es gente bacana, gente que voy a a este animal de mierda. Perdón, me salté. Con la que ya he salido y pues esta vez decidí tomarles un videito a todos bajando hacia Cambao, Vianney, Cambao. Para los que ya conocen esa ruta, saben que es una chimba, saben que no la pasa del putas, dependiendo de la manera en que quiera conducir. Y se preguntan cuál es el precio, cuánto vale ir allá. Cada quien, ustedes saben que aprendiendo el presupuesto puede pegarse su viaje, su escapadita, una noche, una semana, 3 días. Bueno. En el caso de nosotros, un viaje de una noche. Salimos por la 13, nos encontramos en una bomba. Eso sí, yo una vez les digo, soy una teta para hablar con respecto a ver dónde está cada cosa, dónde está ubicado, qué está el pelo. Baila, yo solo le puse. Salimos por la 13 y de ahí salimos por Facatativá, no estoy mal, ¿sí? De Facatativá hacia Vianney. De Vianney fue a Cambao y pues ustedes ya saben que entre Vianney y Cambao es la parte más deliciosa de ese viaje, que básicamente era una de las partes que nosotros íbamos a estar. Esa noche estuvimos visitando Armero. En la noche conseguimos un guía, bueno, no conseguimos, parcero Yogi, que ustedes lo van a ver ahí, consiguió un guía para que nos cuidara en la noche, porque aparentemente por las noches como que es complicado, un poquito complicado el tema, no solo por el tema de robos y eso, sino también porque pues hay que decirlo, o sea, la brujería, ustedes van a ese pueblito, es más Candeleando acá. Y ustedes también ven brujería, no, pues sienten ese entorno, sienten el olor a tabaco, sienten la energía pesada. Es un lugar bien, se podría decir, bacano entre comillas para hacer una especie de turismo. Nos dijeron que la mejor época para visitar Armero era como en noviembre. Hay unas ferias, pues. No, ferias no es, tan pendejo. Es como que el aniversario. El aniversario pues de esa tragedia. Entonces la gente va y hay bastante gente. Pues eso fue más o menos lo que nos contaron. Ahora bien, el videito, obviamente, es el recorrido de Vianney a Cambao, es demasiado material y espero pues que les guste mucho. Es mi primer video, así que sorry si no es muy agradable a la vista o al oído, pero espero les guste, pues con mucho cariño, me gusta hacer muchas estas vainas. Entonces nada, un abrazo, parceros, se cuidan, juiciosos. Adiós. Va a salir mañana a las 10 de la mañana para decirle a ella que no vaya a hacer esos almuerzos. Las gracias a ir de allá al gustó para no perder tiempo ni en Vianney ni en Facatativá, que nos llevamos. Pero la gracia es también llegar temprano porque pues tenemos hogares,
que paralizaron el otro día para la hora. ¿Cuánto lleva usted con la moto? David. Sí, usted. Yo porque se ve que que se vino sin niños. Ah, también. Tenía que meter aquí la moto, ¿no? Bueno, sería mucho. Huevón. Ya arranquen. Perdón. Marica, arranquen. Seguro que te vas a hacer me separa. ¿Y usted de dónde se conocen? De atrás. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, Yeah. no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always yeah. flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. reckoning's here, the sound of deafening fear. My energy is next level, so damn
piece of you anywhere or any place. Or yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doubts, not what I'm about, have your f***ing cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. Slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.